كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. في سنته انجلى نوري. الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: مرني بعمل يدخلني الجنة. قال: عليك بالصوم فإنه لا عدل له. ثم أتيته الثانية فقال لي: عليك بالصيام. Абу Умамат дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан элчанна тӀе а вахана, ша элира: «مرني بعمل يدخلني الجنة». Ша ялсамани чу вуьгур волу цхьа Ӏамал тӀейиллахь шена, ша ялсамане вуьгур волу Ӏамал йийцахь шена аьлла. قال, тӀаккха элчано элира: «عليك بالصوم, марха кхобуш хуьлийла хьо, فإنه لا عدل له, цунах тера Ӏамал ян яц хьуна». ثم أتيته الثانية, цул тӀаьхьа шозлагӀа а тӀевахара ша АллахӀан элчанна, فقال لي, юха а элчано шега элира: «عليك بالصيام, марханаш кхобуш хилахь», аьлла. Кху хьадисо вайна гойту марха кхабаран дозалла, АллахӀан гергахь марха кхабар мел лакхара, мел меттиг болуш Ӏамал ю. Ша и Ӏамал йича, ша ялсамане вуьгур волуш йолу Ӏамал йийцахь шега аьлла, шена тӀе а веана хаттар динчуьнга харцдерг дуьйцуш воцуш волу, АллахӀера хаамца бен, АллахӀан динах лаьцна вистхуьлуш воцуш волу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхобуш хилахь аьлла-кх цуьнга. ТӀаккха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа юха а аьлла-кх цо элчане, шена цхьа Ӏамал тӀейиллахь, ялсамане ша вуьгур волуш йолу аьлла. Шена кхин а цхьа йоккха Ӏамал, кхин а цхьа еза Ӏамал шена тӀейиллийтархьама, юха а элчанна тӀе вахана, юха а хаьттина-кх цо, ша ялсамане вуьгур волуш йолу цхьа Ӏамал йиллахь шена тӀе аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а аьлла-кх цуьнга, марханаш кхобуш хилахь аьлла. Цуьнга йийца кхин еза Ӏамал хиллехьара, и шена шозлагӀа а тӀевеача, кхин Ӏамал йийцина хир ма яра элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь цу ялсамане вуьгур йолчу Ӏамалех цу мархалла а еза Ӏамал, цу мархалла а йоккха Ӏамал ца карийна элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела шозлагӀа шена тӀевеача, шозлагӀа а марханаш кхобуш хилахь аьлла-кх цо цуьнга. ТӀаккха марха кхабар АллахӀан гергахь оццул лакхара меттиг болуш Ӏамал и хилчахь, АллахӀа фарз а бина тӀебиллина болу шарахь цкъа бен богӀуш боцуш болу мархин бутт муха кхобур бац? Боккъала а ялсамани чу ваха сагатта волчунна харцдерг дуьйцуш воцуш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къеггина некъ хьабийцина-кх, ялсамани чу ша вуьгур волуш йолу Ӏамал йийцахь шена аьллачуьнга марханаш кхобуш хилахь аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул къеггина некъ билгалбинчехь, цу ялсамане вуьгун дерг оццул дика билгалдина доллушехь, цу тӀе АллахӀа фарз бина тӀебиллина а и шена боллушехь мархин бутт ца кхобуш лелаш верг, цул тӀаьхьа шена ялсамане ваха лаьа цо муха эр ду, я ялсамане ваха са а цо муха туьйсур ду? ТӀаккха кху некъа тӀе аьлла вай байракх йицор яц вай, «هل لكم إلى الريان», Райян олуш йолчу неӀарехула чу даха некъ буй шуна бохуш долу пайхамаран дош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу неӀарехула чу ваха некъ хьуна хир бац хьуна, нагахь хьо марханаш кхобучарах вацахь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.